Jotono no sanja kaham, oro kuya khoroksa Vellore o malaiwi bo parani phaimani, hwnkhe ani bagwi bo manwi pai tongmani Tripura ni tam tam horka kisa naigina. Belai maya gwnang bo Tripura ni se ani bagwi ang bai contact khlai pai tongmani. Soyabin. Tamo tamo. O muya kwran se bwle ani favorite. Muya kwran. Muya kwran rohorkha. Tei tamo. Berma. O berma basmati. Basmati bai puthi sapuljak. Belai kaham khe rohorkha. Duita types ni. Omo hwnkhe khasa mairum. Mairum mai songtani rwi chakhai belai motomo. Hwnkhe wakere rohorkha. Obo ani belai hamjak kukmani tei swtwi kwthang. Koyekta rohorkha mosdeng chadrok belai hambai. Hwnkhe o jora kuya Bebika Debbarma belai hambai ma rio. Bo hwnkhe Vellore o tongo. Hwnkhe bo ani video nugwi tini ano khairokjagwi Tripura ni manwi tubukha ta kwbangma. Tubukha, hwnkhe berma mankha specially, belai hambai. Berma belai nangwi tongmani bagwi. Hwnkhe o jora kuya Bebika no belai, belai hambai yapharo. Nang video.